Gyda'n gilydd, fe wnawn ni gadw ein gweithlu'n ddiogel. Diogelu addysg, gofal plant, gwaith chwarae, gwaith ieuenctid a lleoliadau addysg bellach yng Nghymru yw ein blaenoriaeth. Mae adnodd asesu risg Covid-19 ar gyfer y gweithlu wedi ei ddylunio i fod yn addas i'w ddefnyddio ar gyfer yr holl leoliadau hyn. Mae'r adnodd yn eich helpu i ystyried eich ffactorau risg personol mewn perthynas â Covid-19 a beth allwch chi ei wneud i'ch helpu i gadw'n ddiogel. Efallai y bydd pethau y bydd angen eich cyflogwr ei gwneud. Bydd yr adnodd yn eich helpu i gael y sgwrs am eich risgiau. 4 cam syml. Cam 1. Gwirio eich risg. Dylech ystyried pob ffactor risg sy'n berthnasol i chi a chyfrifo eich sgôr. Mae'r adnodd yn cyfeirio at amrywiaeth o adnoddau iechyd a lles i'ch helpu chi i ystyried sut mae pob ffactor risg yn berthnasol i chi a'r camau y gallwch chi eu cymryd i gadw'n ddiogel. Bydd yr holl wybodaeth sy'n cael ei gasglu yma'n aros yn gyfrinachol. Cam 2. Deall eich risg a beth mae eich sgôr yn ei olygu. Yn dibynnu ar eich gweithle, gallai eich sgôr olygu bod eich risg yn isel a'ch bod yn gallu parhau i weithio'n ofalus. Mae hyn yn golygu gwneud yn siŵr eich bod yn dilyn y cyngor sy'n ein cadw ni gyd yn ddiogel. Helendid dwylo da, cadw pellter cymdeithasol lle bo'n addas, defnyddio cyfarpar diogelu personol yn ddibynnol ar y lleoliad, sicrhau'r hyfforddiant cywir i ddiogelu staff, plant a phobl ifanc. Bydd y rheini sydd â risg uchel a risg uchel iawn angen adolygiad ehangach. Yn syml, defnyddiwch yr adnodd i amlygu eich sefyllfa. Cam 3. Nodi'r camau cywir i chi. Pan fyddwch yn cwblhau camau 1 a 2, mae'n bwysig i chi gysylltu â chreolwr llinell neu gyflogwr i drafod ffyrdd o wneud yn siŵr eich bod yn cael eich diogelu cymaint â phosibl. Cam 4. Gweithredwch nawr, cymryd a camau cywir. Mae'n bwysig bod y camau rydych yn cytuno arnynt gyda chreolwr llinell i liniaru ac i leihau eich risgiau'n cael eu cyfnodi a'ch bod yn dewis dyddiad ar gyfer eu hadolygu.